A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Haaix zanc daux gaux, mbuo zaangc Tin-Hungh, tov meih njiec daaih zoux mbuo nyei Ziouv, dongh mbuo ngorc jienv daaih lorz tov Ziouv, nyungc-nyungc qiemx nyei ziouc bun duqv gaux. Se gorngv maaih nzauh caux zuqc zoux dongh, Ziouv oix orn hnyouv caux ceix baengh orn. Haaix zanc hnyouv mauh, buangh zuqc seng hnyouv, daux gaux tov Ziouv, mbuo ziouc duqv tengx. Haaix zanc daux gaux, mbuo maaih baengh orn, mbuo nyei daux gaux faaux taux tin-dorngh. Yesu zuov jienv zipv Ziouv nyei waac, yaac ceix fuqv bun taux mauv nyei mienh. Baengh orn hnoi mienh muoz-doic aac, yie laengz zingh Ziouv Tin-Hungh aengx duqv nzuonx daaih buangh mienh muoz-doic. Se orn norm-norm leiz-baaix faam doic jienv norm ziangh hoc mbuo haih daaih buangh doic yiem naaiv. Se a'hneiv haih zipv mbuo dauh dauh mienh muoz-doic orqc, maiv gunv mbuo yiem haaix norm guoqv, yiem Zong-Guoqv, Taiv-Guoqv, Meiv-Guoqv, La'zaax Guoqv, Jaav-Zei Guoqv fai haaix norm guoqv yaac zeiz, dongh meih mbuo muangx dienx taaih fai muangx gan internet orqc, se a'hneiv zipv mbuo dauh dauh oc. Orqc, naaiv mienh muoz-doic, naaiv diuh nzung gorngv haaix zanc daux gaux mbuo maaih baengh orn. Daux gaux nyei waac faaux taux tin-dorngh. Yesu zuov jienv zipv jouh nyei waac, yaac ceix fuqv bun taux mauh nyei mienh. Tov daaih buangh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, bungx hnyouv Ziouv laengz bun yie nyei waac, gorngv mbuo daux gaux zorqv mbuo nyei gong caux naanc zingh bun Tin-Hungh zipv mingh. Naaiv diuh nzung gorngv Yesu zuov jienv zipv jouh nyei waac naaiv aqv nor, yie jangx taux yie caux nyei maa yie mbuo yiem yie laanh nyei norm guoqv nor, maaih baav caamx naaiv yie mv duqv heuc mingh caux nyei maa gorngv waac, weic zuqc wuov yie mbuo ziangh hoc maiv doix nor orqc. Ninh mbuo nyei lungh hnoi zanc, yie mbuo nyei lungh muonz zanc, yie mingh zoux gong nzuonx daaih, ninh mbuo maa njormh nyei aqv, heuc mv duqv aqv. Nor maa duqv kungx yie yaac njormh nor orqc. Maaih deix baav naaiv yie mv duqv heuc mingh nor, buatc nyei dorh fiev waac daaih aqv gorngv, O, maa zuov jienv oix caux meih gorngv waac oc. O, lauh aqv, meih mv duqv caux maa gorngv waac, maa zuov jienv oc. Nor orqc, naaiv yie caux maa gorngv, naaiv nyei maa gorngv, O, duqv haiz meih qiex gengh haih longx hnyouv haic aqv. Ziouv Tin-Hungh fih hnangv hnangv naaiv orqc, mienh muoz-doic. Ziouv Tin-Hungh oix haiz mbuo gorngv waac caux ninh. Nor ninh zuov jienv oix caux mbuo gorngv waac. Ih hnoi mbuo caux wuov Tin-Hungh gorngv waac mi'aqv fai? Mbuo caux Ziouv Tin-Hungh gorngv haaix nyungc? Se orqc, mbuo daux gaux caux Ziouv Tin-Hungh gorngv haaix nyungc jauv? Yiem wuov leiz-baaix dorngh yie mbuo aengx zoux benx ziex guanh nyei hoqc Ging-Sou. Yie mbuo mingh dorh dorc nyei biauv jiex daaih wuov norm leiz-baaix feix, ninh mbuox yie, ninh bun yie mangc ninh nyei dorngx hnoi-hnoi ninh daux gaux, se ninh daux gaux weic haaix nyungc. Naaiv ninh mbuox yie orqc, ninh gorngv da'yietv nyungc nor, yie daux gaux weic nyei fu'jueiv, weic nyei fun-faqv hnoi-hnoi nyei. Liuz ninh aengx daux gaux weic jiu-baang, daux gaux weic haengh doh dongh wuov cuotv mingh zunh kuv fienx wuov. Ninh gorngv se gorngv ninh jiez sin daaih ninh mv duqv daux gaux, fai ninh jiez sin daaih ninh mv duqv doqc Ging-Sou nor, hnangv jangx ninh mv gaengh duqv sortv nyaah nor. Yie yaac mbuox ninh gorngv, se yie dingc ziangx yiem leiz-baaix yietv, yie jangx taux mienh muoz-doic dongh maiv gaengh hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh wuov, leiz-baaix nyeic daux gaux weic nyei hmuangv doic aqv. Naaiv orqc, maaih deix naaiv yie mv hiuv gorngv oix daux gaux weic ninh mbuo haaix nyungc naaiv, yie doqc Ging-Sou naaiv ziouc buatc gorngv horpc zuqc daux gaux weic ninh mbuo haaix nyungc. Nor leiz-baaix faam ih hnoi orqc, yie daux gaux weic dongh benx bieiv nyei mienh. Nor lengc jeiv nyei se wuov jiu-baang bieiv nyei mienh. Leiz-baaix feix daux gaux weic nyei doic, jiu-baang doic fai dauh dangh wuov qiemx zuqc daux gaux wuov. Nor leiz-baaix luoqc naaiv yie jangx taux hoqc dorngh fai jangx taux ndie-sai nyei biauv, jangx taux wuov janx-baengh nyei dorngx, lo haaix hungh jaa nyei dorngx naaiv orqc, daux gaux weic ninh mbuo. O, leiz-baaix hmz gaengh duqv gorngv orqc, leiz-baaix hmz daux gaux weic gorn, hnangv wuov Yesu Iu-Mienh dorng hnyouv gorn fai ziex nyungc gorn cuotv mingh zunh kuv fienx nyei gorn naaiv. Liuz leiz-baaix hnoi ni, leiz-baaix hnoi gauh camv nor, yie laengz zingh Ziouv, nyungc-nyungc dorh daaih laengz zingh Ziouv. Orqc, naaiv mienh muoz-doic, naaiv se yie nyei jauv, yie haih hnangv naaiv nor tengx yie, bun yie haih jangx duqv daux gaux weic jangv deix. Maiv zeiz nor orqc, mbuo hnamv maiv cuotv gorngv mbuo ih hnoi daux gaux weic haaix nyungc. Hnangv naaiv orqc, se gorngv mbuo mv gaengh mbenc gorngv oix daux gaux weic haaix nyungc nor, hnangv yie zoux yaac duqv nyei oc. Orqc, mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo aengx muangx wuov fin-saeng gorngv yiem naaiv orqc, Matv^taai Sou 26 zaang 36 mingh taux 46 nor, dongh wuov mbuo oix duqv muangx fin-saeng gorngv nor, bun mbuo koi Ging-Sou daaih mbuo aengx doqc zunh orqc. Naaiv orqc, caux jienv yie doqc yiem naaiv Matv^taai Sou 26 zaang 36 mingh taux 46 naaiv oc. Yesu zuov jienv zipv Ziouv nyei waac, yaac ceix fuqv bun taux mauv nyei mienh. Matv^taai Sou 26 zaang 36 mingh taux 46. Ging-Sou gorngv, Yesu caux ninh nyei sai-gorx mingh norm dorngx, mbuox heuc Getc^se^maa^ni. Yesu mbuox ninh nyei sai-gorx, Meih mbuo zueiz jienv naaiv zuov yie mingh wuov maengx daux gaux. Ninh ziouc dorh Bide caux Si^mbe^ndi nyei i dauh dorn caux jienv mingh. Wuov zanc Yesu haiz hnyouv huaang, nzauh duqv kouv haic. Yesu mbuox ninh mbuo, Yie haiz za'gengh nzauh haic, hnangv haih daic nyei nor. Meih mbuo caux yie yiem naaiv ging hnyouv zuov jienv oc. Yesu aengx jiex mingh deix ziouc mbaapv njiec hmien taux ndau daux gaux gorngv, Yie nyei Die aah! Se gorngv horpc nyei nor, tov Die zorqv nqoi yie oix zuqc hopv naaiv norm zaanv. Mv baac maiv dungx ei yie nyei eix, oix zuqc ei Die nyei eix hnangv. Yesu aengx nzuonx taux wuov deix buo dauh sai-gorx wuov, buatc ninh mbuo m'njormh nzengc. Ninh ziouc mbuox Bide, Meih mbuo zoux haaix nyungc caux yie zuov maiv duqv yietc norm ziangh hoc? Oix zuqc ging jienv hnyouv daux gaux, tov Tin-Hungh maiv dungx bun meih mbuo hnangv zuqc seix hnyouv nyei sic. Meih mbuo nyei hnyouv oix zoux duqv horpc, mv baac sin zaangc mau haic. Yesu aengx mingh daux gaux da'nyeic nzunc. Ninh gorngv, Yie nyei Die aah! Se gorngv naaiv norm zaanv yie simv maiv ndutv, za'gengh oix zuqc hopv nor, tov ei Die nyei eix zoux ziangx. Yesu aengx nzuonx taux sai-gorx mbuo wuov, buatc ninh mbuo m'njormh mi'aqv, weic zuqc m'zing nyuiz haic, nungx maiv nqoi. Yesu aengx leih ninh mbuo mingh daux gaux da'faam nzunc, yaac hnangv zinh ndaangc wuov nzunc nor daux gaux. Nqa'haav ninh aengx nzuonx sai-gorx mbuo wuov. Ninh gorngv, Meih mbuo corc yiem naaic bueix m'njormh hitv kuonx? Mangc maah! Ziangh hoc taux aqv. Yie, Baamh Mienh nyei Dorn, zuqc jiu bun yiem zuiz-mienh nyei buoz-ndiev. Jiez sin daaih, mbuo mingh aqv. Mangc gaax wuov, maaic yie wuov dauh mienh daaih taux aqv. Gorngv mbuo doqc jienv mingh nor, Ziouv Yesu gorngv baac naaiv joux waac hnangv, mienh ziouc daaih zorqv Ziouv Yesu mingh dingc wuov ziepc nzaangc jaax. Jiex daaih wuov oc, mbuo duqv gorngv taux wuov daux gaux nyei jauv za'gengh nyei longc jienv haic. Mbuo buatc orqc, Ziouv Yesu daux gaux weic zuqc Ging-Sou gorngv ninh haiz nzauh haic, hnyouv huaang haic. Ninh yaac lorz doic daaih caux jienv ninh daux gaux. Mv baac hnangv haaix nor ninh nyei sai-gorx mbuo m'njormh. Orqc, mienh muoz-doic, Zeiz nyei orqc, ih jaax hnoi fih hnangv nyei Ziouv Yesu yaac lorz mbuo caux jienv Ziouv daux gaux. Ziouv Yesu nzuonx mingh tin-dorngh, mingh taux maiv zeiz gorngv maiv zoux haaix nyungc aqv. Ziouv Yesu daux gaux weic mbuo, bun mbuo maiv dungx buangh zuqc seix hnyouv nyei sic, bun mbuo maiv dungx yangh dorngc jauv. Ziex dauh orqc, dongh wuov maiv koi hnyouv sienx Ziouv wuov, Ziouv yaac daux gaux weic meih. Ziouv hnamv meih. Ih hnoi naaiv orqc, mbuo aengx muangx naaiv fin-saeng gorngv borqv jienv naaiv mingh. Ziouv Tin-Hungh lorz mbuo, oix bun mbuo caux jienv Ziouv daux gaux. Ih hnoi mbuo dingc hnyouv oix caux Ziouv daux gaux nyei fai? Daux gaux, buatc mbuo hngongx sin, orn mbuo nyei hnyouv hnangv yiem tin-dorngh, beiv hnangv yiem wuov hnangv nyei mbong mingh, buatc yie nyei biauv nzueic haic yiem wuov. Yiem Loz-Ngaengc Bov Tin-Hungh gorngv Tin-Hungh lorz mienh. Lorz haaix nyungc mienh? Bun mbuo mangc naaiv E^se^ken dongh jauv dorqc. Yietc, i, buo. Yie yiem ninh mbuo mbu'ndongx lorz dauh ei zingh laatc nyei mienh, oix bun ninh yiem yie nyei nza'hmien weic wuov norm deic-bung souv jienv zingh laatc baaix tong nyei dorngx, mv baac lorz maiv duqv yietc dauh. Ih hnoi Tin-Hungh lorz mienh souv jiez sin bun mbuo nyie daaih daux gaux, bun mbuo mingh souv jienv wuov zingh laatc dongh mbaaix tong wuov norm dorngx. Yiem naaic dongh wuov tong nyei dorngx weic daux gaux weic mungv nyei mienh. Maaih mienh camv nyei qiemx zuqc mbuo daux gaux weic ninh mbuo maiv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh. Jiu-baang maaih tong nyei kuotv, tong nyei mbaaix nyei kuotv. Mbuo mingh zunh kuv fienx bun ga'nyiec nyei mienh. Mbuo mingh Janx-Lauv deic-bung, mbuo mingh Việt Nam deic-bung, mbuo mingh Janx-Kaeqv deic-bung, longx nyei, zuqc mingh nyei. Mv baac mbuo nyei jiu-baang maaih tong nyei dorngx, mbaaix nyei dorngx, mbuo duqv ga'nyiec nyei mienh bieqc daaih sienx. Mv baac yiem gu'nyuoz jiu-baang nyei mienh dingx laaih mingh. Ih hnoi mbuo nyei fu'jueiv fun-faqv dingx laaih mi'aqv. Mbuo nyei mienh lunx mienh jiex haaix mi'aqv. Weic zuqc mbuo nyei jiu-baang maaih kuotv tong, mbuo dorh mbiauz daaih dapv mbuoqc, mbuoqc tong mi'aqv, mbiauz za'naaic cuotv mi'aqv. Tin-Hungh lorz mienh mingh zotv naaiv mbaaix nyei kuotv, souv jienv naaic tong nyei dorngx, mbaaix nyei dorngx, daux gaux caux Tin-Hungh. Tin-Hungh lorz maiv buatc yietc dauh. Ih hnoi mbuo benx dongh Tin-Hungh lorz jienv mbuo wuov dauh. Mbuo oix jiez sin daaih gorngv, yie benx wuov dauh dongh wuov oix mingh dinh dongh mbaaix wuov norm kuotv, weic bun mbuo nyei jiu-baang haih henv faaux. Za'gengh aengx maaih douc nor, dongh wuov bun mbuo juangc jienv doqc. Yietc, i, buo. Ninh buatc maiv maaih yietc dauh, gengh mbuoqc horngh haic, maiv maaih haaix dauh tengx ninh mbuo tov. Mbuo zoux bun Tin-Hungh gengh mbuoqc horngh fai? Ih hnoi Tin-Hungh mbuoqc horngh haic jiu-baang Tin-Hungh nyei mienh. Mbuoqc horngh haic weic zuqc maiv maaih haaix dauh daux gaux. Tin-Hungh lorz mienh daux gaux. Tin-Hungh oix bun mbuo caux Tin-Hungh yiem daux gaux nyei dorngx. Mbuo oix benx wuov dauh fai dongh bun Tin-Hungh lorz buatc mbuo? Mbuo oix benx sai-gorx dongh wuov oix caux jienv Yesu yiem dongh Yesu daux gaux nyei dorngx nyei fai? Ziex nzunc mbuo mv daux gaux weic zuqc mbuo bungx hnyouv mbuo ganh gorngv yie zoux duqv. Mbuo bungx hnyouv ganh gorngv yie naaiv maaih qaqv nyei. Mbuo daux gaux naaic bun cing taux gorngv mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh. Ziouv Yesu ganh zungv oix zuqc bungx hnyouv ninh nyei tin-dorngh Diex, weic mv bun ei ninh ganh nyei eix, mv baac bun ei tin-dorngh Diex nyei eix. Ih hnoi mbuo daux gaux nyei fai? Ndaangc mbuo oix zoux haaix nyungc, ndaangc mbuo oix dingc hnyouv haaix nyungc jauv, mbuo daux gaux nyei fai gorngv tov ei Tin-Hungh nyei eix? Mbuo oix bun Tin-Hungh nyei za'eix, dongh ninh maaih za'eix weic mbuo nyei maengc wuov, zuqc zoux ziangx. Mbuo oix bun mbuo nyei maengc naaic yiem Tin-Hungh nyei jauv ziangh diuh. Tin-Hungh oix bun mbuo nyei maengc benx wuov yietc dauh mienh dongh bun Tin-Hungh duqv njang-laangc nyei mienh, mv baac mv zeiz zoux ei mbuo ganh hnamv cuotv nyei. Ziex dauh mienh zoux ziex nyungc weic Tin-Hungh. Mbuo fu-sux Tin-Hungh, mbuo zoux weic Tin-Hungh, mbuo zoux ziex nyungc bun Tin-Hungh, mv baac mbuo maiv hiuv duqv gorngv Tin-Hungh oix bun mbuo zoux haaix nyungc. Mbuo kungx oix zoux dongh wuov mbuo haiz oix zoux bun Tin-Hungh hnangv. Mbuo gengh hiuv fai gorngv naaic Tin-Hungh oix bun mbuo zoux hnangv naaic? Mbuo mv maaih ziangh hoc zoux ziex nyungc haaix nyungc-nyungc weic Tin-Hungh, weic zuqc mbuo nyei maengc naaic zanv jienv nyei. Mbuo duqv naaic jiex nyei fai gorngv, Tin-Hungh aac, meih oix bun yie zoux haaix nyungc weic Tin-Hungh? Haaix nyungc dongh benx Tin-Hungh nyei za'eix bun yie? Tin-Hungh oix longc mbuo nyei maengc. Tin-Hungh oix bun mbuo nyei ziangh maengc ziangh biauv gitv, bun mbuo nyei maengc naaic maaih Tin-Hungh nyei fuqv mingh taux ganh dauh. Mbuo duqv daux gaux jiex nyei fai? Gorngv Tin-Hungh oix hnangv haaix nor longc yie nyei maengc? Tin-Hungh oix bun yie nyei maengc benx Tin-Hungh nyei fuqv, maaih Tin-Hungh nyei fuqv liouc mingh taux ganh dauh hnangv haaix nor? Ih hnoi mbuo hiuv nyei fai? Mbuo oix hiuv nor mbuo zuqc daux gaux. Yiem Ging-Sou, Hipv^lu Sou mbuox mbuo gorngv dongh Yesu yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc ninh daux gaux taux wuom-mueic cuotv. Ziouv Yesu ganh zuqc mbuoqc Zaangc Diex. Ziouv Yesu ninh zorqv ninh ganh njiec muangx Zaangc Diex taux daauh liuz, Tin-Hungh ziouc bun Ziouv Yesu maaih Tin-Hungh nyei fuqv liouc mingh taux ziex dauh dorh njoux en mingh taux ziex dauh nyei maengc. Mbuo daux gaux se benx wuov hingh jiex nyei qaqv. Yesu oix zuqc hingh jiex Saadaan yiem Getc^se^maa^ne Huingx, weic zuqc taux leiz-baaix hmz ninh zuqc dingh ziepc nzaangc jaax, ninh oix zuqc hingh jiex Saadaan. Yesu daux gaux naaic benx hingh jiex nyei za'eix. Ih hnoi mbuo oix jiez sin daaih daux gaux nyei fai? Mbuo doqc wuov Yaagorpc da'5 zaang 16 yiemc oc. Meih mbuo laanh oix zuqc nyiemc zuiz bun laanh. Laanh oix zuqc tengx laanh daux gaux. Meih mbuo nyei baengc ziouc longx mi'aqv. Kuv mienh daux gaux, ninh daux gaux nyei waac maaih qaqv yaac lingh haic. Mbuo daux gaux nyei fai? Se gorngv mbuo yiem naaiv gapv zunv gapv qaqv daux gaux, Yesu laengz ngaengc waac gorngv Tin-Hungh nyei jiu-baang, i buo dauh faaux maengx yiem haaix, Yesu ziouc caux ninh mbuo yiem wuov. Ziouv Yesu mbuox mbuo gorngv haaix nyungc dongh Tin-Hungh maiv nqoi eix nyei guaax tin-dorngh wuov, yiem naaiv baamh gen yaac maiv duqv nqoi eix. Naaiv se daux gaux nyei qaqv. Tin-Hungh nyei jiu-baang se maaih daux gaux nyei qaqv. Se gorngv mbuo jiez sin daaih juangc jienv daux gaux, se gorngv mbuo hiuv duqv daux gaux se longc jienv haic, se gorngv mbuo zieqv duqv gorngv Tin-Hungh oix bun mbuo gapv zunv daaih juangc jienv daux gaux caux Yesu, mbuo caux jienv Yesu yiem yietc muonz maiv duqv fai? Mbuo bueix njormh daaih ziex muonz aqv. Mbuo duqv bueix njormh kuh yiem haic, yiem coux gu'nguaaic longx haic ziex muonz aqv. Ih muonz juangc jienv daux gaux caux Yesu duqv nyei fai? Mbuo duqv diev jienv njormh daux gaux caux Tin-Hungh zoux jiex nyei fai? Maaih deix mv njormh, weic i hmuangv nzaeng jaax wuov biauv, nzaeng liuz jaax wuov auv naaic gauh camv mv bueix njormh. Se gorngv mv juangc jienv gorngv taux sung mingh, mv baac m'jangc dorn njormh duqv nyei. Se gorngv m'sieqv dorn lorz sic, m'jangc dorn yaac mv duqv caux jienv njormh aqv. Ziex dauh yiem wuov coux bueix, mv baac mv haih njormh, weic zuqc nzauh heix taux wuov gong, nzauh heix taux fu'jueiv nyei jauv. Mbuo maaih la'nyauv nyei jauv, maaih wuov sic, maaih nzauh nyei jauv, bueix mv njormh. Mingh wuov jiu-baang daux gaux naaiv, Ziouv aac, za'naaic njormh mi'aqv. Weic haaix diuc hnangv naaic? Dongh daux gaux ziangh hoc bueix duqv njormh nyei, weic maaih buangh la'nyauv nyei sic mv njormh. Mbuo zuqc aengx nyie nzunc. Dongh mbuo buangh sic buangh la'nyauv nyei ziangh hoc naaic, bun mbuo daux gaux. Se gorngv mbuo nzaeng jaax mv caux jienv doic gorngv waac nor, laanh, meih mingh daux gaux, yie mingh daux gaux. Mingh daux gaux nyiemc zuiz, bun mbuo zaah mangc mbuo ganh. Zoux hnyouv naaiv daaih maaih naaiv nzaeng jaax jauv cuotv. Zoux hnyouv mbuo mv laanh hnamv laanh, zuqc jiez sin daaih daux gaux. Mv dungx bun Saadaan zoux bun mbuo maiv oix daux gaux. Baaux jienv diuh nzung fai? Duqv ging hnyouv jouh daux gaux. Yiem diuh nzung gorngv, se gorngv mbuo daux gaux ziangh hoc Saadaan sin zinx nyanc nyanc nyei. Gorngv mbuo mv daux, mbuo ganh sin zinx nyanc nyanc. Gorngv mbuo daux gaux, mbuo ziouc haih duqv hingh jiex Saadaan. Tin-Hungh oix bun qaqv mbuo, bun mbuo haih borngz duqv hingh yiem naaiv baamh gen mborqv jaax nyei jauv. Mbuo mbenc ziangx nyei fai haih souv jiez sin daaih daux gaux? Tin-Hungh lorz mienh dongh oix daux gaux wuov. Maaih mienh cuotv mingh zoux gong camv, mv baac maiv maaih mienh daux gaux. Gengh korv-lienh haic. Se gorngv Yo^su^waa cuotv mingh mborqv jaax, mv baac Mose mv faaux mbong mingh daux gaux. Hnangv naaic Yo^su^waa nyei baeng oix hnangv haaix nor maaih hnyouv cuotv? Ninh mbuo za'gengh oix zuqc suei win-wangv aqv. Ziex dauh cuotv mingh mborqv jaax, mv baac maiv maaih haaix dauh daux gaux weic ninh mbuo. Ziex dauh oix cuotv mingh fu-sux Tin-Hungh, mbuo camv dauh mv haih mingh, mbuo mv maaih qaqv gaux, mv baac mbuo haih daux gaux weic nyei. Mbuo haih daux gaux weic Tin-Hungh nyei gong duqv nyei. Mbuo daux gaux naaic mv zuqc maaiz cin ndaix bic. Mbuo daux gaux mv zuqc njiec buonv. Mbuo kungx zoux nyungc gueic njiec mingh zunv dingc hnyouv caux Tin-Hungh. Hiuv duqv gorngv naaiv za'gengh longc jienv nyei gong. Hnangv Mose nor, se gorngv Mose mv sung jienv buoz daux gaux taux lungh hmuangx, wuov Tin-Hungh nyei mienh mv maaih hnoi haih duqv hingh jiex. Ih hnoi Tin-Hungh oix bun mbuo benx Mose. Tin-Hungh oix bun mbuo benx Aalon, benx Hur, juangc jienv gapv qaqv daux gaux weic cuotv mingh fu-sux Tin-Hungh nyei mienh. Mienh muoz mbenc ziangx oix jiez sin daaih fai? Daux gaux, laengz ganh mingh souv jienv dongh mbaaix nyei zingh laatc wuov. Yie oix jiez sin daaih daux gaux wuov dauh. Mv gunv mbuo jiex daaih mbuo duqv laengz jiex waac, mbuo laengz liuz waac mbuo yaac suei mi'aqv, mv duqv zoux. Wuov aengx dingc nzunc hnyouv weic zuqc Yesu lorz mienh caux jienv ninh daux gaux. Bun mbuo jiez sin daaih mbuox Tin-Hungh gorngv, Ziouv aac, yie oix caux meih daux gaux. Yie mv oix bueix jienv. Yie oix jiez sin daaih daux gaux caux Yesu, taux Yesu nyei gong duqv zoux ziangx nyei baamh gen. Mbuo zuqc dingc hnyouv weic zuqc Tin-Hungh lorz mienh caux ninh daux gaux. Mbuo caux Yesu daux gaux. Maaih haaix dauh nyei fai? Souv jiez sin daaih, nyie daaih, ih hnoi jiez sin caux Tin-Hungh daux gaux. Bun mbuo, mbuo oix benx wuov dauh aqv, dongh oix souv zaeqv jienv wuov jiu-baang nyei mbaaix mingh nyei dorngx. Hnoi aqv, Ziouv lorz buatc yie, yie laengz benx wuov dauh daux gaux. Mbuo nyei fu'jueiv la'haaix mau maiv gan Tin-Hungh weic zuqc mv maaih haaix dauh laengz jiez sin daaih daux gaux weic ninh mbuo. Mbuo nyei fu'jueiv fun-faqv qiemx zuqc daux gaux nyei waac weic ninh mbuo. Ninh mbuo hnangv mienh lunx mienh Yo^su^waa nor, ninh mbuo mv haih borngz naaiv baamh gen nyei jauv. Weic zuqc maan Saadaan, Saadaan ninh guaiv mienv naaic maaih qaqv gauh henv ninh mbuo. Mbuo benx domh mienh, mbuo benx die maa, mbuo zuqc jiez sin daaih hnangv Mose nor daux gaux. Daux gaux naaic se kouv nyei, ziex nzunc mbuo haih mau, mv baac mbuo zuqc jiez sin daaih njiec qaqv daux gaux taux mbuo haih duqv hingh. Mbuo oix dingc hnyouv gorngv mbuo za'gengh oix daux gaux taux mbuo buatc Iu-Mienh nyei jiu-baang duqv hingh jiex, buatc mbuo nyei fu'jueiv fun-faqv da'nqaang nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, buatc wuov mbuo Iu-Mienh dongh gaengh hiuv duqv Tin-Hungh wuov da'nqaang nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Jienv Ziouv daux gaux, bun Saadaan sin cing-nzengc, mbenc ziangx yaac faix fim, mbenc ziangx yaac faix fim, zuqc zuov jienv. Orqc, mienh muoz-doic, gengh nyei laengz zingh naaiv fin-saeng camv haic nor, orqc, bun mbuo janx jienv, bun mbuo naaiv hnoi nyei daux gaux caux Ziouv, orqc, zanc-zanc nyei daux gaux. Orqc, yie mbuox zaqc mienh muoz-doic zinh ndaangc yie daux gaux nor, yie daux gaux tov Ziouv gauh camv, tov yiem nyei nza'hmien buonc hnangv. Orqc, mv baac Ziouv Tin-Hungh yaac njaaux yie, bun yie zieqv duqv maaih hnyouv laengz zingh Ziouv. Daux gaux se mv zeiz gorngv kungx tov. Se gorngv mienh muoz-doic gorngv, O, yie mv hiuv duqv oix daux gaux weic haaix nyungc. Daux gaux laengz zingh Ziouv orqc, ceng Ziouv. Naaiv aqv, se longx jiex. Dongh Ziouv Yesu ninh yiem naaiv lungh ndiev wuov, ninh yaac daaih benx dauh baamh mienh hnangv mbuo nor, maaih nzauh nyei jauv, gamh nziex nyei jauv, mv baac yietc nyungc se Ziouv Yesu maiv zoux zuiz. Mbuo buatc Ziouv Yesu daux gaux nyei waac, ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv, Yie nyei Die aah! Se gorngv horpc nyei nor, tov Die zorqv nqoi yie oix zuqc hopv naaiv norm zaanv nyei orqc, se ninh oix zuqc buangh kouv nyei jauv naaiv nor. Mv baac Ziouv Yesu gorngv, Mv baac maiv dungx ei yie nyei eix oc. Oix zuqc ei Die nyei eix hnangv. Orqc, mienh muoz-doic, maaih ziex nzunc mbuo buangh baengc kouv haic, mbuo tov Ziouv Tin-Hungh gorngv, Ziouv aac, tov Ziouv Tin-Hungh tengx yie zorqv nqoi naaiv norm baengc mingh. Yie oix longx haic aqv. Tov Ziouv oc, tov Ziouv oc. Mbuo buatc Ziouv mv zorc mbuo ni nor, mbuo yaac faix hnyouv mi'aqv. Fai maaih deix gorngv mbuo mv maaih sienx fim nor. Orqc, mienh muoz-doic, mbuo mangc gaax Ziouv Yesu daux gaux nyei waac hnangv haaix nor. Ninh nyei waac orqc, ninh gorngv ninh oix nyei hnangv naaiv, mv baac ei Ziouv Tin-Hungh nyei eix. Weic naaiv orqc, mienh muoz-doic, mbuo mv dungx dang hnyouv, mbuo maiv dungx faix hnyouv. Se gorngv mbuo daux gaux liuz mbuo mv buatc Ziouv dau mbuo nyei waac hnangv mbuo daux wuov nor, bun mbuo nyei maengc bun Ziouv Tin-Hungh zoux ei ninh nyei eix. Hnangv naaiv orqc, Ziouv Tin-Hungh zoux ei ninh nyei eix hnangv haaix nor? Nqa'haav Ziouv Yesu daic mingh 3 hnoi, Ziouv aengx panh nangh daaih. Ziouv Tin-Hungh nyei eix se Ziouv hnamv haic meih, hnamv haic yie, hnamv haic yietc zungv lungh ndiev nyei mienh, laengz bun Ziouv Yesu daic nduqc dauh haih njoux duqv lungh ndiev mienh. Hnangv naaiv weic naaiv orqc, mbuo zuqc tov ei Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh hiuv nyei haaix nyungc gauh horpc, haaix nyungc gauh longx jiex nor. Orqc, hnangv naaiv aqv, Ziouv Yesu zorqv ninh nyei maengc bun mbuo. Mbuo yaac fih hnangv nyei yiem weic Ziouv zorqv mbuo nyei maengc bun Ziouv, bun Ziouv Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc. Naaiv orqc nor, dongh wuov mbuo bun nqoi mingh mbuo gorngv taux daux gaux nyei jauv, mbuo horpc zuqc daux gaux orqc. Mbuo lomh nzoih nyei daux gaux oc. Yie mbuo nyei lungh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo za'gengh nyei laengz zingh Ziouv bun yie mbuo duqv buatc taux Ziouv Yesu, dongh wuov Ziouv Yesu yiem naaiv baamh gen wuov, Ziouv maaih kuonx hnyouv nyei jauv. Ziouv hiuv duqv Ziouv oix zuqc mingh buangh, oix zuqc daic, oix zuqc siouc kouv, zuqc mienh mborqv, zuqc mienh ding yiem wuov ziepc nzaangc jaax. Ziouv Yesu yaac gamh nziex. Ziouv haiz mau maiv maaih qaqv. Ziouv gorngv Ziouv nzauh haic. Ziouv daux gaux caux Zaangc Diex. Ziouv aac, naaiv Ziouv bun yie mbuo bieqc hnyouv gorngv, Yie mbuo nzauh nyei ziangh hoc yie mbuo daaih daux gaux tov Ziouv Tin-Hungh duqv. Ziouv Tin-Hungh yaac orn yie mbuo nyei hnyouv. Yie mbuo haih buangh kouv nyei jauv weic bun Ziouv Tin-Hungh zipv njang-laangc. Nor Ziouv yaac tengx bun yie mbuo haih duqv hingh jiex naanc zingh nyei jauv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, tov Ziouv Tin-Hungh tengx bun yie mbuo maiv dungx gamh nziex daux gaux tov ei Ziouv Tin-Hungh nyei eix zoux ziangx yiem yie mbuo nyei maengc. Ziouv aac, ih hnoi yie mbuo duqv haiz fin-saeng gorngv taux Ziouv lorz mienh caux Ziouv daux gaux. Weic zuqc ih jaax hnoi hnangv mienh muoz-doic gorngv jiu-baang mau haic, maaih deix gorngv jiu-baang njormh mi'aqv, maaih deix yaac jiu-baang daic mi'aqv, weic zuqc maiv maaih mienh gaux daux gaux. Tov ih hnoi bun yie mbuo maaih hnyouv fingv jiex daaih daux gaux, jiez gorn yiem yie mbuo dauh dauh nyei hnyouv, bun yie mbuo daux gaux weic wuov jiu-baang, weic mienh muoz-doic maiv hiuv duqv Ziouv, weic mienh muoz-doic dongh maiv hiuv duqv Ziouv mienh aengx hiuv duqv Ziouv camv jienv faaux. Ziouv aac, tov Ziouv Tin-Hungh guangc nqoi yie mbuo nyei zuiz, jiex daaih yie mbuo mv duqv buatc taux fai maiv duqv hietv hnyouv taux daux gaux nyei jauv. Jiex naaiv mingh tov Ziouv tengx bun yie mbuo hnoi-hnoi nyei maaih hnyouv oix caux Ziouv gorngv waac laengz zingh Ziouv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv dongh wuov Ziouv hnoi-hnoi nyei oix muangx yie mbuo gorngv nyei waac, weic zuqc Ziouv oix caux yie mbuo gorngv waac. Ziouv aac, laengz zingh haic Ziouv. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mienh muoz-doic ih hnoi duqv muangx haiz Ziouv nyei waac naaiv. Tov Ziouv nyei waac zoux ziangx yiem ninh mbuo nyei maengc, bun Ziouv Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mienh muoz-doic dongh wuov maiv gaengh maaih Ziouv yiem ninh mbuo nyei hnyouv. Yie mbuo laengz zingh dongh Ziouv Yesu daux gaux weic ninh mbuo, hnangv Ziouv Yesu daux gaux weic yie mbuo ih zanc yie mbuo duqv hiuv duqv Ziouv. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo hnangv Ziouv nor, hnoi-hnoi jangx taux mienh muoz-doic dongh gaengh hiuv Ziouv yaac daux gaux weic ninh mbuo. Yie mbuo laengz zingh Zaangc Diex camv haic bun yie mbuo haih jiu tong yiem naaiv. Daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Zanc